Ka lehkmen kut snem ha chnong Jowai da pynkut ya ka ynne ka 2 tarik deiwa pyndep sa i bam doh snem thymme, kamjooh ka lai chad neidaw wa ka 1 tarik da hap ko ha ka sngi Bibar, hadien wa da pyndep chwa leh ya kiwa boon ki lehkmen ha ka 31 tarik hadooh i step synñiaw ka 1 tarik. I lehkmen ynne kamwa da jooh leh toh iwa da pynbait jar jar ki dong wow chet utu hadooh i pynbiang ya ki tangheng yow lai chad, wa kiwi de i lehkmen hadien wa da pynkut yei lai chad. Kiwa boon hi ki dong ha Jowai toh kiwa da sdang nadooh i miet ka 1 tarik yow pynkhreh yei chet itu iwa da pteiñ hadooh i step yow pynman ya ka bam doh yong chnong kawa dap wa bang, heiwa da chet ya kiwa boon ki jait bam kiwa da pynkhreh kyrpang da kynthai wa chynrang ki dong ki chnong. Hadien wa da pyndep ya ka bam doh da mih wan da ki phaw hajar ngut wow lai chad yong chnong, deiwa lai luti na kiwa boon ki bynta ka chnong Jowai. Wei kawi pa kawi ka dong da wan ki wow pynskit ha Iawmusiang, hakhmat ka rynsan wa da booh da ka Jaintia Tourism and Environment Society, yow pynyoo yei mynsiem lehkmen wei wow pynyoo leh kiwon kiwa ye u pyntam ya kiwi hei chongcheh. Hei nam hei pyrtuit ka Lion Mission Dorbar Chnong. Hip hip! Hip hip! Hip hip! A happy, happy New Year to you all. Every chibi, everyone will have chibi. Chibi kiri. Kita ada wan, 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 wan. The Three Cheers for Spatule Dorbar Chnong, hip hip! Hip hip! Hip hip! To, pynneh sur hatu. Yolo, yolo. Yolo. Pdiang sñiawbha ya ka khlieh yong Rung locality. Ko da pynchai pyllem burom ya u snem 2023. Pdiang sñiawbha ya ka khlieh yong Rung. Hello. I na liang yong ka chnong Khliehriang. I khublei snem thymme ya ka JDA. Ya u Blai Kynrad u emlang u yow yow i dei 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 dia. Khublei chibun. Khublei chibun. Khublei chibun. Khliehriang na wi. Chnong sa kani ka jinglehkmen sñiawbha ya u snem thymme 2023. Ladthadlaboh, we welcome you. Phi chnong Iwmynseng, hip hip! Hip hip! Hip hip! Ki chara wasia. Sñiaw tui. Mara sñiaw maria. Welcome da Muski. Welcome, welcome, Mynthong, Dorbar Chnong. Soi lap dak ya ka kari.